Hola chicos, vamos a estar grabando nuevo video. Vamos a jugar otra vez el Admin Abuse, que se supone que es poder domar a los animales. Como ven, yo tengo 200 días sobrevividos, antes tenía 127, pero ahora ya tengo 200 días porque estaba sobreviviendo con unas personas ahí. Pero como en el día 30 las personas me abandonaron y todo ese camino lo seguí yo solo. Llegué como al día 30, pero en ese día justamente ahí me abandonaron. Se salieron todos y eso. Y así que estamos esperando el admin y eso. Y pues he sobrevivido hasta el día 200, o sea, todo el resto del camino que recorrí fui yo solo, o sea, sobreviví hasta el día 200 solo. Y les cuento lo que pasó ahí. En esa parte, yo me había salido sin querer. Me volvió a meter y me revivieron. Pero después ellos me habían dejado la fogata al máximo. Y después me abandonaron. Y teníamos 60 de metal. Y teníamos unos cuantos muros de registro. Y yo después fui poniendo más. Fui poniendo estanterías y con eso sobreviví. Entonces. Ok, chicos. Faltan 5, 4, 3, 2, 1. Listo. ¿Qué? Ahora solo se puede de 10 o de 5. Vámonos con los de 5. Diamantes gratuitos. Va a empezar. ¿Cómo que eventos ridículos? A ver. Bad Party. Chicos, ya son las 2:02. ¿Qué es esto? A ver, chicos. ¿Qué es esto? Me desconectó. A ver. Chicos, o sea, esto dice de 5 y de 10. No se puede. O sea, ya saben, no se puede. Solo falta que me teletransporten, pero no puedo. No sé si se fijaron, pero arriba está la clase asesina. Ok. Voy a llamar a unos amigos para que jueguen. No, mejor no. Voy a jugar esto solo. Voy a jugar el Admin Abuse solo. Pero, o sea, voy a jugarlo para ver cómo es así. Desde las cosas que pasan y esas cosas.
Pero los meteoritos están lloviendo del cielo. ¿Qué podrían contener? What? No. Pero a ver, que me meto de 5. Ah, y acuérdense que si ustedes quieren participar y salir en uno de mis videos, acuérdense de solo comentar, ¿ok? Si quieren salir en uno de mis videos, acuérdense de solo comentar. Y vamos a estar jugando una Views. Así que si quieres ver, a ver si quieres participar, solo dale like, dale a la campanita, suscríbete y comenta. Y comenta 99 noches en el bosque. Yo los estaré leyendo. Vamos a ver si no me saca de nuevo. Vamos a ver si no saca de nuevo. Upa de party. What the fuck? Es de noche. ¿Qué? Hay que jugar básquetbol, hay que jugar básquetbol. No, yo me voy a poner un gorrito. What the fuck? What the heck? El ciervo. Ni siquiera piqué. Vamos a hacer un mapa con esto. O sea, chicos, ni siquiera vieron. Ustedes vieron que ni siquiera piqué. Y ya tengo fogata de nivel 3. A ver, vamos a agarrar esto. Puntas de disco. Voy a agarrar todo. No. Todo esto lo voy a agarrar. No me importa. Listo, a ver qué es esto. Estas cositas las voy a poner como por esta parte. Uy. Pero estas cosas las voy a poner al frente de la... Y esto lo voy a poner justo por acá. Banner. ¿Qué se supone que es esto? ¿Qué se supone que es esto? No, radicalización. Fuego salvaje, no. Una bola de disco ahí. ¿Qué es esto? Ok, lo voy a poner aquí. Ok, esto aquí. Debería ir aquí. Y otra bola de disco. Voy a agarrar todos los fuegos salvajes que hay. Le voy a tirar. Ah, no, porque yo lo veo. Qué bueno. Tengo saco infernal. Oigan, ahora yo voy a rescatar al primer niño. O sea, imagínense rescatar a los 4 niños. Está por allá el primer niño. Niño dinosaurio. Niño dinosaurio, allá voy. ¿Qué? ¡Ah! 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 Fuego salvaje. O sea, miren, chicos, miren toda la comida hecha ya que hay ahí. O sea, solo ocupé uno. Listo. A ver. Ah, pero... Ay, los podía domar. Una lanza, qué buena. Ni siquiera tengo saco. Pero bueno. Ah, se me olvidaba que tengo el saco infernal. Entonces me cabe toda la comida. Me cabe todo lo que hay aquí. Bueno, no todo. No, sí. Me cabía todo. Día 2 ya tengo al primer niño.
No, la fogata. ¡La fogata! Vamos a hacer la comida. A ver. A ver si nos spawnean una chacmin o algo. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Necesito madera, rapidito. Listo. Ya no me voy a quedar sin fogatita por la noche. Mamut. No, van a invocar mamuts. No. Chicos, me van a invocar mamuts. Mamut. Ay, no, chicos. Me voy a morir. Me voy a morir. Nos van a invocar mamuts. Ay. Soy tonto. No había visto el carbón. No, chicos, nos van a invocar mamuts. ¿Por qué, creador? ¿Por qué tienes que ¿qué es esto? Bueno, pero creador, ¿por qué nos tienes que invocar mamuts? ¿Por qué? ¿Por qué a mí? O sea, imagínense el creador nos apagaba la fogata. Bueno, tengo una casita aquí cerquita. Me meto. No me pasa nada. Red chest. A ver qué invocar, ¡Ah! Caja fuerte, caja fuerte. ¡Oh, qué bueno! ¡Pum! Ah, solo llovió uno. Chicos, una vez desbloqueamos el mapa completo y una kunai. Una kunai. Bueno, yo voy a rescatar el segundo niño. No sé por qué no me marcó que no estaba rescatado el segundo niño, pero bueno. Voy a ver si es verdad la ubicación del segundo niño. No, pero con la kunai y con el fuego salvaje, y así se llama, si me sale en el inventario, voy a poder rescatar a los niños muy fácilmente. No necesito mejorar el fuego. Necesito. Y voy a matar con mi kunai. Ouch. Yo creo que ya con estas dos cosas, bueno, con estos dos, yo creo que ya mejor. Oh, yeah. No, el barril se me va. Con un barril ya mejora el fuego. 1, 2, 3. Taca, taca. Uf, ya lo mejoramos. Yo creo que con 2 barriles ya mejoró el juego. No, me falta solo un barril. Sabía 4 y ya tengo. A ver, ¿qué? Yo no lo puedo volver a abrir. Spawn Epicure. A ver, yo voy a rescatar, yo voy a comer, ¿ok? Y voy a rescatar al otro niño que según, o sea, no me muestra que no he rescatado al primero. A ver, ¿hacia dónde está el segundo? What? Está hacia allá.
No me importa si se me hace de noche. Oigan, no sé si no han pensado que el día ha durado demasiado. O sea, el día ha durado muchísimo. Muchísimo ha durado el día y esto ya se está llenando de lobos alfa. ¡Ayuda! Ok. Yo encontré esto. Infernal saco. Voy a sacar... ¿Será que va a sacar otro saco infernal? No, chicos. Nos apagaron la fogata. Ítems. Quítate. ¡Saco gigante! ¡Oh! ¡Saco gigante! Yo quiero a Jasmine. ¿Qué es esto? ¿Qué? Ahora lo domé, el conejo. Ahora lo acabamos de domar. Ok, chicos. Ok. A ver, voy a buscar un lobo, chicos. A ver si lo puedo domar. ¿Qué es esto? Esto no estaba. Esto no estaba. ¿Qué es esto? ¡Ah! Oh. ¿Lo puedo domar a él? ¿Puedo domar? No, yo necesito ir a comer. Necesito ir a comer. Miren, chicos, nos apareció lo del rayo este. Ah, la fortaleza todavía no la puedo usar. ¿Por qué? ¿Por qué? What the fuck? Cofre de oro, hacha fuerte, hacha fuerte, hacha fuerte, hacha fuerte, hacha fuerte, por favor, hacha fuerte, hacha fuerte, hacha fuerte, hacha fuerte. Chicos, el día 6 ya estoy bien chetado y listo. No te caes. Esto parece que ya se me va a acabar. No, chicos, esto ya se me va a acabar. Chicos, no, estoy súper lejos. Llegué. Ana, no. ¿A poco? ¿A poco sí? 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 Una y... Uy. Wow. Listo. Ok.
¿Qué? A ver si me sale una pechera alienígena. ¿Qué salió? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué me salió? Ah, la pechera. A ver qué me sale aquí. ¿Qué me sale aquí? Se imaginan que yo no la sé. ¡El cañón láser! ¡Oh! ¿Qué es esto? Ah, un globo. O sea, chicos, ya tenemos... Es el día 6. Ya tenemos... Ni siquiera tengo el banco de artesanía. No lo necesito. O sea... Ya tenemos hacha fuerte y yo tengo hacha fuerte y también tengo saco gigante. O sea, ni siquiera ya tengo todo. Ya tengo todo. Lo único que me podría dar es el comerciante. ¿Ustedes se regeneraron? What the fuck? No voy a dejar ya. Voy a usar la almohadilla esta. ¡Ah! Vamos, verdad que ya no tengo saco y saco infernal. Ay, verdad, intercambié el... No. El saco infernal. El saco infernal era súper bueno. No, chicos. El saco infernal era genial. O sea, el saco infernal es muy bueno. No. No, el saco infernal era súper bueno. No. Va a invocar 20 diamantes. What the fuck. A ver. Ya estoy teniendo más diamantes. Al fin. Ok. Ya toda la madera aquí se secó. Ah, yo tengo... ¿Qué vas a invocar? Bro, ¿qué vas a invocar? La torta, hasta ahorita no he comido nada de torta. Ítems. ¿Qué ítems? O sea, ¿qué ítems va a poner él? A ver. Oh, ahora ya no voy a tener hambre. Son costillas, ahora ya puedo rescatar el primer... No, pero es que, o sea, ya casi tengo el fuego al máximo, pero no he explorado hacia esa parte. Entonces yo digo que el 10... O sea, no tengo ni siquiera brújula. Vamos a orar el banco y voy a hacerme la brújula, porque sin brújula no puedo rescatar al niño. Me dice que está hacia allá. What the? Hay otra. Ay. ¿Qué es esto? ¡Wow! ¿Un motoqué? ¿Cuántos balones? ¡Oh! Vamos, ahora puedo jugar basquetbol. Yo, my examen. Ay, pero los puse mal. No, sí, pero los puse mal. ¿Dónde está el martillo? El martillo, aquí está. Sonia. Ay, toma, diseña. Ok, chicos, como habíamos puesto esto mal,
¿Qué es esto? Chicos, ¿qué es esto? Están poniendo muchas cosas nuevas. Tú no estás prestando atención. Tú no estás prestando atención. Dale allá. ¿Qué está allí? Por allá. Uy, encontré la cueva. Encontramos la cueva. Me voy a traer a todos los lobos alfa. Todos los lobos alfa. Ok, chicos, o sea, se me está haciendo fácil matar a los lobos, ya que los puedo quemar con el cosito este. ¿Me queda solo uno? Uy, me quedan dos. 4, 1, 2, 3, 4. Ya. Vamos rápido. Vamos rápido. Ah. No sale. Espero con una linterna fuerte, sí o sí, linterna fuerte. Linterna de defensa. Bueno, tampoco está mal. Linterna de defensa es bueno. Tú nunca aprendes. Bueno, pero igual, eso sí, igual lo voy a recoger porque obviamente es comida. Y ya ni siquiera tengo que comer tortas porque la torta me quita mucho de comida. Y si ya no tengo comida en la base, tengo las tortas. Entonces la torta es igual súper buena. Y si estoy muy lejos y tengo mucha hambre, pues ya tengo comida hecha. Porque acuérdense que tengo las costillas. Ok, pero... Ay, no, verdad que estoy súper lejos. Súper lejos de la base. Según invocó algo en la base. ¿Invocó algo en la base? ¿Qué habrá invocado? Tengo demasiada comida. Ya. No. Y por si acaso de una vez voy a quitar toda la comida porque después se me quedan atrapadas. Porque no sé si a ustedes les ha pasado que cuando tienen la comida en la fogata al nivel 5 y la mejoran, la comida se les queda atrapada. ¡Ay! ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? Un pollo. ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Ah! Hola. Hola. ¡No! Tengo un animal. Tengo un animal en la base. O sea, porque hay otra flauta. Ya tengo suficientes flautas. Listo. Agarramos toda la comidita. Ya no hay más. Okay. Y le pongo todo por acá. Ah, yo creo que ya entendí. Ok. Uf. Yo mientras voy a... La flauta.
¿Qué? Ah, él quiere vallas. No. Quiere vallas. Chicos, no encuentro vallas. Aquí. Una y dos. Listo. Ya tengo las vallas. Yo voy a la flauta. Play. ¿Lo quieres? No las vallas. Ven acá. Ven acá y... No hay más diamantes. Yo voy a agarrar. ¿Qué es lo que tengo? Ah, una valla. Voy a agarrar las costillas. ¿Qué? 4 costillas. Bueno, las costillas las voy a dejar más por acá. Voy a poner... Yo ni siquiera sé por qué no he puesto los planes de defensa. ¿Hasta dónde está mi base? Están lloviendo acá. Están lloviendo. ¿A dónde? Ah. Listo. Uy, acabo de caer la caja fuerte. A ver si nos sale la escopeta. Un cuerpo espinoso. Aquí hay 2 más. Ah, no, una más. Hay solo una. Porque este otro cofre yo ya lo he abierto. ¡Ah! ¡Escopeta! Chicos, tenemos escopeta. Chicos, tenemos escopeta. Bueno, yo voy a jugar básquetbol. Ay, casi. No, mi pelota. Mi pelota. Ay. A ver, vamos contra el otro arco. ¿Y si me subo aquí? No. Es lo que... ¡Ay, la disco! Bueno, spawn cam. ¿Qué? Esta es otra caja fuerte, la puedo abrir. ¿Va a caer otra caja fuerte aquí? ¿Será que cae otra? A ver si cae otra. Porque aquí me sale el circulito todavía. Ah, no es eso. ¿Qué? Ah, puedo abrir esto. Puedo juntar esto. No lo puedo juntar, chicos. ¿Qué pasa? No lo puedo juntar. No, yo creo que ya con esto mejor el fuego. Cerquita, poquito. Me faltaba un poquito. Me faltaba solo un poco. Chicos, solo me faltaba un poco. Y este retocado no me importa. Yo voy a rescatar el tercer niño. Upi. No. Tercero. ¿Dónde? Hacia
Ay, ya. Mire, yo voy a rescatar el tercer niño. Ya no voy corriendo. Corriendo me llama. Pero está bien lejos. Estoy cerca. Ya llegué. Copeta. Copeta para los osos. Linterna fuerte, linterna fuerte, linterna fuerte. A ver si nos sale, chicos. Linterna fuerte. ¿Qué médico? Bueno. Vamos a algo. Al niño. Voy a agarrar la comida. Y la voy a dejar cruda. No sé por qué se me ocurrió esta idea de dejar la comida así cruda. Pero si quiero cocinarla, pues simplemente la agarro y ya saben. Me voy porque, o sea, me tengo que ir rapidísimo porque me va a perseguir el ciervo y ni siquiera tengo... Y estoy ya lejísimo. Estoy lejísimo. Ya se me debe hacer de noche. Ay, ya estoy al frente del fuego. Listo. ¡Ay! ¿Qué? Está muy bien muerto. No, pero la voy a guardar. Comida gratis. Infiltrado. A ver por dónde. ¿Por dónde pone su tienda? Voy a agarrar todas las cuevas para que ¡ah! Se me olvidó. No, la escopeta no la voy a usar. Voy a usar mejor el cañón. Listo. Perfecto. Y no sé qué el comerciante, porque el comerciante sigue aquí, si él debería estar en otro lugar. Pero bueno. Oficial anuncia. ¿Qué pasó? ¿Qué va a pasar? No. ¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar? Yo tenía... ¡Ay! Se me había caído los kunai. Ok, yo voy a rescatar el cuarto niño. Y necesito encontrar un barril. Por favor, creador, solo pon un barril. Solo necesito un barril. Por favor. Suelto. No. Pie de lobo. ¿Por qué? Aquí hay un pie de... Aquí hay un pie de conejo. No sé.
Ah, justo para... Me lo voy a hacer. Chicos, necesito mucho combustible. Más combustible. Mega cultista. Poner un mega cultista. Yo pensaba que era un barril. Encontré mucho metal, de madera. Por favor, no. Va a sacar ítems admin. Hacha admin. El fragmento de bosque, no sé. El fragmento de bosque no se junta. ¿Qué? Mega ocultista. Aparece el mega ocultista. Y yo tengo la admin. Pistola láser. Chicos, estamos súper chetadísimos. Admin. Un admin. Chicos, ayúdenme. Es admin. No. Chicos, necesito mejorar el juego. Pero van a poner es tiempo de diamantes, dice. Sí. Chicos, necesito mejorar el fuego. Ay, yo no he puesto la cabañita. Chicos.
chicos, uno de los mejores admins. Uno de los mejores. Pero lo raro es que no me deja juntar estas cositas. Pero será que hubo un problema, pero es bueno, ya saben. Con el admin voy a poder hacer las cosas muy bien. Muchas cosas buenas. Pues ya saben, acuérdense que si quieren salir en un video jugando en Admin Navios, solo denle la campanita, suscríbanse y denle like. Y no se olviden de comentar. Yo les estaré leyendo para que puedan salir en mis videos. Vamos a hacer la esfera de sol. No sé por qué no se me ocurrió hacer la esfera de sol. Voy a quitar el mapa con el martillo. Y si lo quito va a desaparecer eso. Sí. Voy a quitar la brújula también. Voy a poner primero la plantilla solar. Ahora voy a poner la cama regular. Y ahora voy a poner la brújula. No, tiene que ir primero la brújula. Pero es que, ¿por qué sale así? Saldrá así. Pues. Si pongo primero la brújula, la plantilla solar. Y ahora voy a poner el mapa. Ahí está. Y, uy, aquí ha quedado otro diamante. Aquí hay otro. Ok. Chicos, yo me voy a quedar en el admin, no sé ustedes. Si es que ahorita mismo están jugando. Y pues me gustó muchísimo la escopeta. Es muy buena la escopeta. Uy. Bien. La escopeta sí es muy buena. La verdad. Necesito tener el mapa al máximo. Y buscar cosas. Suministros. Y eso. Me voy medio lejos y voy a ver qué me podría. Uy, se cogigan. Y en algunos cofres de oro, cualquier tipo puede ser. No, pero los cofres de hierro no me puede salir barril o de esas cosas. Pero como en cofres mucho más buenos, más rango, me pueden salir mejores cosas. Yo estoy súper lejos. O sea, chicos, miren todo lo que he explorado. Acá fuerte. Van a caer cajas fuertes. Pobres niños. Ya van a necesitar. ¡Ay! Voy a quitar mejor las cabañas de ahí. Porque ahí no sé, no es muy buena idea ponerlas ahí. Creo que las voy a poner por acá atrás. Sí. Por acá atrás las voy a poner porque no me queda otra opción.
me queda otra opción que ponemos aquí. A ver. Aquí hay una. La voy a abrir. Otra vez escopeta. No me sirve mucho. Bueno, o sea, sí, se me sirve, pero ya tengo. El escudo. Y aquí hay otra. A ver si me sale algo bueno. Otra vez con ahí. Bueno. Pero es que alguien explíqueme por qué no puedo jugar. Ay, ahora sí. ¿Qué? Pero voy a ver este fragmento. ¿Qué? Este sí lo puedo juntar. ¿Por qué este no lo podría juntar? O sea, si es un fragmento de bosque. A ver, necesito abrir otra caja fuerte. Sí, claro, lo puedo abrir, entonces ya puedo juntar todo. Yo lo junté. Ya, ahora sí, no era un problema. No sé. Voy a ver. Y ya. Ay, pero chicos, ustedes no saben nada. ¿Dónde está, chicos? ¿Dónde está? Ustedes nunca aprenden. Tonto. ¿Esto no lo puedo ver? No, esto es uno viejo. Y ojalá que no me teletransporten. Porque odio eso. El ciervo tiene hambre. Ya al fin esta cosa me sale un cuerpo. Qué bien. Porque aquí me podría... ¡Ah! Ustedes nunca aprenden. Hazme un hacha. Tú. Ustedes nunca aprenden. Ay. No sé. Ay. No puedo dejar que otra criatura me muerda. Torta. Qué bueno. Es lo que necesito. Qué bueno. Y ahorita que me está la linterna fuerte. Esto es lo que necesito para confrontar al ciervo. Chavana. No agarrarla. No, la chavana yo no la puedo agarrar porque tengo objetos mejor que eso. Yo creo que al día siguiente voy a ir a la fortaleza. No. Me pintaron el juego. No, chicos, me morí. No. Chicos, bueno, continuamos el video cuando esté ya vivo.